Kardom nili semson teron lapen pineng we tok so am 6 idul engdeng chokne kep rap ho lo ke chok lasi pineng we tumang si tong tondo ke hai sara jen timung nangli panda me akiro pipar pilo studio tong pon lapen adon thu botlang ili tum kaching honai sar j.i.kathar nangli pan control studio long devang kota me churo par pilo lasi non tum chengpon pilo na lasi ki chengsia question bang galai lo non malom India lo kar om plu abeta la maju ka chini holo de Article 370 mate Jammu and Kashmir along ke halada ke labang so aron ephrang men ki pathik tang la Article 370 bang ke pridak lo lasi ino da court in angka di pondo da osahai wai kang pu pensin angka di pon alam thido labang so Kashmir along ke pridak lo lasi ilitum karbikheilongriaapharman mate NCL jasemet Indian Constitution long mate la Bharat ke chari labang so aron alo long ke topon Article 244A halabang autonomous state provision nolong lasi halabang so 244A ke kupine ili tumha paprai pon daki mate lason ke pawir pon deji lason doma make wang jilangani aku salang lipen nangkar jupot asini pu sarmansi jupon gantung lo Kashmir ke pridak lo Article 370 ke lasi hala dak ateng bulat itu mat pini effect jima lalu he karbikheilongriaapharman lapen NCL aputhak cái effect gì cái là phải là vậy ý tung cái chini cái là si ephrang men da BJP cái đủ đi cái là BJP tung cái là cái bang akaprek atum akai kaprek atum han ke autonomy ke asap tapi tung tele mane alang litum pen halatum ke chatur varna pudu kamati chatur varna mane caste flido Brahmin Kshatriya Vaishya lapen Shudra pudu lake dharma kitab lo masih tok lo Krishna masih lage pinchong lo la caste flido pulo pirthe ke akhai ke ave akhai ke alam bang ada ka putu the de lo munit ke asrenia na aklasa na ke du la si aklas pinchong dang det lo pa jo la si ilitum hala bamun Kshatriya tumle ing lapu aning tui dun lo te ilitum ta lapu aning tui dun lo te la ka aning dok de lo kaching bar chit ji pu hala tum ga sap ta se chak on ele hala tum a room du du nai ing dai che thana li se ta ing dai mu chot nai la pu ye an ke hala article 370 lapen article 35A hala so teng ke India adang si along hala Kashmiri tumta hala tumda India nang tum ko an makang tui ne tumta po aning tui ko hada salam de ko la pu ye ni tum nang ki oman ni tumta autonomy nang tum ning hang aling vi un son tak tak sing ni tum dan ning hang aling vi un sakorita ni tum ang bong che point chop nang ji long leta ni tum ang bong chi pi chop nang ji yo la son amasi hala sakorita pipe la pen long leta pipe le te hala Kashmiri pita che en dunong le de la pu ye pangripang don nanta hada atum nang ji en dunong le de la pu ye athema hadak sakori claim po ba long le kheti claim po hadak dolong an se Kashmiri pietom pen chelang long ji ka mati ange hadak long le ta en long le sakori ta claim long le pu dukan da bi long le pu la de hala dung go pu lo hada ka si pangri dun po la pu ye la si arni sieta minister dum da che hok pro non ge Kashmiri pita en long po hedi la newspaper long ta pe klang la pen koman ne ke case ta ke claim lo kom lo la so po kita sar nali laso puthak latum ge non haladak jasemet sarkar atum made central government tum ge arlu kido dopik usada pache thanga mati di nasi halak ki pa vidya ji fancy latum jasemet ki pri pusi paklang la hai la sita me la arlu bang ke niligama tha bang opinion dulang bon government tum arlu ke do kapido ke hedi ilitum dak la mopen nang litum pu ilitum ka kisum ye pilo halatum arlu ke do tum dopik po masun an pape dono si po jo avedek se da pache up thap po la pusi vivila dakta hala dakta secret killing do pu ilo ke dakta false encounter dopik bole fake encounter dopik pulo gada
lason lo la si non dak ilitum hanta karbi anglong ta la 6 schedule ka pa vedaji lapen ke hala 244A da pa vedaji apansi dakta arlo ke do atum police atum government atum agent atum si silambom titik la puja la si la government dum si silam po seta bang intelligence men si selam po la si ephrang UPDS tum ta chini ne je alang li tum phan government dum si ka pe do toilu pu ge di chini ne la bo ya la pe na la anun ka pre tum phan ta non ke do bom arlo ke do tum ta government dum si ka pe do toilu po bang e chini ne la pe la son dak taxi non ilitum 24 plus organization dum hanta ilitum ilitum ke teroris sai si pusi ke pugang tum ke mati di la si ilitum ghonta thom ke pra throk bon ke kola poranta ilitum phan case nang pe bon krai lo ke ante la pe nili phanta na pi thiji pura police atum nili phan nang kang ton ka tu ka ve la pu amat ne nili ta hem pen ki kat nang tai ke thom lo ke ante la pen lap ing na pi thiji pu bor I o lo la si nili lo che toxi ha home ministry long pidam nang kok lo ke dak Assam government bang pi ke bang ha home ministry long nili arju dam lo la bang so lo pe le det okay la se nili ha India government of pan pidam nang kok lo nili me thang si la pen asuhi te che wan det lo hala tum nang deng do na pot la pu lan si nong ing samri mu chot ke ja ili tum han nili phanda terrorist alidar pu la si hala lai hui ke claim I ke hadi non ne li halai hui ka peli dam I kok ke hadi la ilitum phan ko an ma ilitum le violence ke claim la an ka chi hok lo la tum ke la pu je nang ne me mu chot nang ne me lo an ke la tung o terrorist sai si apor la siksidul to pavidet nang I yo la pu nang pulong po la pu je la por hala phan kar len si non da terrorist a group pinchong bom lo inut saren ekhe surrender that ako ekhe ka prek do thu tiki hai la puya akam ke an ke hala ajha ka tum hala terrorist ang bong ili tuma terrorist pu ali ili tuma extremist tum bong militants pu si pu meji extremist pu takali ili tuma militants tum bong ajha ke ahok pen ka che plan nun ta ke do ta do ba ajha ka mangela ke government tum agency tum na pen RSS atum la pen bongo sena tum si la kapilut dundun apu ya alam mange ange terrorist pu po ili tum phan andalo non ili chere pemi mete APHL sianta terrorist pu si ke puang tum lo angela siksidul kapang tang yi gali la ili tung siksidul pang tang ni serwan ke pu si pu bom lo serwan ke pu pe de la ser e one anta pa vedet nei pu lo bang ke pu do I la pu ye la phan la pu na tu si karlen le arlo amen pensi ituma autonomy bang ke tham ili tum phan nang NCD ili tum phan pisung po la si nelikai da ningever ma sorte lere mas bhaja ye la karbar ke claim ke la si lage hala aning ka matha da mange la 370 जैसे मैं तिप्री का तो मांगे आर्लो दो पिक पुसर तो मंदा पे क्लाम पो लापेन जैसे मैं नीली का चिनी दा मते के लॉन्ग लिफिंग नी लाम दाम लॉन्ग ले दिया पो कली मला खदा lan chot kali leti mai ne limo pulo mate di kachim chingbar chit ke latum quality ka ninga ke chingbar chit ke latum ko pulo mo Assamese pengi pu hojo koribo nuare pe di ar chechak ne karbi alam men ke lason chingbar chit ke chechak un I la bujo la bamun khotria tum ke la pu la si non ke halatum aphan kapi bia kam lok se claim halatum ke sadhin aphrang men da sadhin for sadhin si chang thulo amat sadhin gali bange aste dan da pavithu det khang jan non da ili tum da chiri pe me mete autonomous district autonomous state kachuhang pugali autonomous district in the papa way to that la puana tusiala MOS along ka so hige autonomous district ka pawiana tusi pon to that look ente nila UPDS to man si ka bewahar look nile inut bahani to men ke asabo ke thek mutot kere mutot men jingi than ekdom chehok piklo usigi puthu chehok piklo athema kadokave laso 370 frida pot tami nili pudulo nili bai ke chehok mane ili tum mola da 60 dulo long dalo pusong sinang frida na ko bang siga phere thu kali lage frida sa da thang thi
ษณาพูดถึงนะทักถึง Arling itu เลยทุกภาษาละกินดูแล lu pig lo. อาจจะมาในพวกลงเล็บเพลงอารอนada misalnya itu dak seksi dulu arona teng pen jingbar kri do ada pen business hai tami kado ve jingbar kri do ate mala data ili lason si abinong et ke seksi dulu area long ke jahat dak pulat hai dan yang pulong li kalima di lason ka jingbar kri do non ke jong si hala dak lason dak taksi non dak seksi dulu da pebet dan lo polote lagi general pincong tu depo angke itu maki sung lu kok kali lagi general lagi mesin pula ke papas na tha tu medio Lasan ke la kilu tu pansi hala government denge power ki pichu tu lo. Sona kilu tu pan. Masih ada tu tha kon yo lo. Lasi non dam tu pila na hingi bangke sik sidul ko sinang le tu po. Lasi ini tum debate salong honon da me di karbikheilong tu dia tundai si initiative and ponlo gedam tang lasi hala data arju ponlo lasi pinangan karbi aputhak kire mate intellectual dum pulo 6 schedule ke beyond autonomous state mate tum separate state si hanam po pusala debate salong ta ningje sidame nili sarphan ka arju tum ke alangli pinangan 6 schedule aputhak constitution aputhak pinangan alangli inchablo lasi alangli ka chini ta dolo lasi laso aputhak nangli paklarang ji sarathe kada pinan intellectual ke thekre tum ki pugala hano 6 schedule ke bio itum separate state kalite autonomous state si tum hangnang puku tangte itum autonomous state long le aprang ili tum hanang ki pitang aja kong labang so 6 schedule constitution ateng ben itum han provision nange pitikang long le phelang vote ke jog aja kong lapen rong asar dom aja kong lapen do thulang election ki pe do lapen ki thur ka do gabe beha bi par anda me tum hana provision dolo da business anda asile itum hemprek long le aprang la 6 schedule jong si tum phanang pa bepidat pulote hemprek long da le dolam sidame pinana songja tum ge 6 schedule ke biong posiala karbikheilong tu de dibet long da me neli mek pensi thekon long lo ba long ase soputha ala biong po hedi hala kachini dam pama matha pe me det lo biong po bela 6 schedule det si do charge pulote ahok lo laga bihek lo state kalidet lo ahok lo bihek lo setahal power bangke la state jong apar su ing tang muna la bang chini dam de lai lo kama tha the de titi la itu mange ahok lo separate state nangji kalite autonomous state nangji seta 6 schedule avete autonomous state that separate state det lo te lage ili tu malong lite chi khangut de chi ili tu ma cm ta komania dum ji ko mani adas ji nu komania chakraborty ji ai son lo te me ji mante lo sa lage lai lo la pen mohala ison lamma tha dam nang tha kon kai ala lang le tum pul hadi 6 schedule la pridak lo te me ong po hadi me sen po hadi lai kilu tek tek ka bang la he ne lage kilu tek tek ka bang la ko son lo ne ko putong kereng dun tu bom lo ne moneta ka ko non da pir the non anda chini dun de lang an kado ve 6 schedule ni ke do posi mane ini ke cerai kom chot la long le phelang kado ve ta kalau lo mane lagi ha company non suppose council lo tumno sa ding hang ko te kado ve lo setami la kado ve as general la min tum la kado ve chadan sa ya pathak te ala arju ta mele alang li long le adang ko an lo the ala so muni alang li along le jong si robot plantation jong si ba ko pinia long le jong si more than 50 bighas lo ku lo lante dei ceiling surplus lo nang le ji ke asam lo se nang le ji ladak karbikheilong 6 schedule ar lo ke nang ke le dak ajakong kapave ajakong kave allo do ulang ke one with it lang ceiling surplus law do lang 1971 ceiling surplus law hala so ting pulote edon amonit ciri cap lo ne pilone anpa ke ciri cap anpa long le hala so monit pan na nang long le ko anlok ciri cap ande hala ke bamun pan pidet nang dei pude alang li ning hang ima no robot bagan kon ane parwa biga chithang na pula kilu tek tiga bang dai fe lo bele chithang nang la kilu tek tiga bang botong an ta ke chupom lo ni kalang lasa lasi nilita lapu ingcap bom lo he lasi non lang tha
ilitum di six schedule ke biom musipul hai pinang ali dar dengan Islam lang tha outsider tum jong si longle nang chilam longle pulutan te di gore nang tem longle six schedule teng pen ke inglong so kali dia tum ke inte lage laso aja kong pen hi pen langdam thu palin parlu pen langdam thu lu pulutan te lage itum state apart asu thu thi dia nang nak lo kalang state apart asu su the la se hala Kashmir ta 35A ke lahe loge 35A la pen 370 long ta lahe loge ante jongsi free duck me ponte Kashmir atum pisi chiru jo no ka chiru thek long ke di o karjang ri somar tum da ka chiru pe pot lo na halatung muslim pura la bongali muslim son gali mia son gali de halatung ke akhai ta ka prek halatung ke la mia bongali muslim dak du o tum bangle lai hu bangle lage lam yong yong lu lai hu ke bang hala ka son ka pre la dak bete ke itu mamunit akhai ke mongolian akhai sai se ke hala tum ke la lo hai nasi hala 35A pe ne tum pangbalo te 6 schedule ke cheton piglo sa cheton assembly long wood ki jo anta hala dak permanent resident hai ahema rit ki do vek hala dak local tumi jok long choi jok long ji la solam ta tumi dikta ni le na bahani tu men chadan la solam ta nasi 6 schedule ke di langnam pamila te tum ke country independent country ateng aja kong ke disa ko pia posilitum council asor non anta kang samrima ceman humime lalo kang samri bange ko pi potong kang samri lo ne ke thek thu dom ke thek thu re lo ne mate ke thek thu te dam akile gili thu pi lo ne mane non kama tha ke sum ke naga dum dama tha sum ulo mizo dum dama tha sum ulo arunachal asor dama tha sum lo meghalaya asor dama tha sum lo athe mahala tum Meghalaya ta 6 schedule do 6 schedule pen se alang li tum along lege kacherai kom unchotana naga tum ta 371A do la se hala tum along lege kacherai long chotna mizo tum bangde la 371G lo ne pilone do la se hala tum kacherai long chotana ben hala tum Arunachal ke hala tung inner line permit do hadak inner line permit ating ke bang akhai dung asap ta lut long le nilium ili tum mata lut dam long le hadak permission aveti permission na theman ni tu kapune 2004 aning kan ke dam dan ni tu permission enang ko ili ke tribal hi an lo pon ta hedi enang ko la si hala tung ke jok bom chodana ke damtang ko mane hala dak nili WhatsApp pen sikilong asa upadhyay pamunit lake dimapura sor alang hala bange central government phan lo hai inner line permit lake thom Nagaland Arunachal lapen Mizoram ke block nangji ku salang li ke central government phan kilu labang so komad ha akur bange upadhyay ku pia khelo ni la upadhyay ke lage bamun lo Bongali ta thek Nepali ta thek lage aku UP wala ta thek lage bamun pulote lage isia tribe ke bamun ke isia tribe la tum bongali tum along the koklo te bongali bamun pu kokpo assamese tum long nang dong te assamese bamun pu kokpo UP wala tum long dong kol te UP bamun pu kokpo ha Gujarat dong te de Gujarati bamun pu ko abinong ke bamun ke isia tribe lage ninghong le dodun la tum Jingbar dun po cerai dun tu tip titik la tu la puya kalang Chorolo sa la sinon dam pupilo nang la ke itum lamdon aputhak si bangpo la si lamdon la arlo ke do to mate militan atum pen jong si la poson negotiation mate kachingwai la poson jakong ke chohang di ditum la si la bangso apolisia bangke Indian central government mane Indian government atum union government atum ke 1960 malom pensi laso apolisi arlo ke do tum pen jong si kopine kachingwai negotiation do mate atum pan talks dolo pulotan te aprangason kalilo lang tum apolisi bangke non ke 1960 pen aphi bangke lago Indian government atum union government tum dar reset masih apolisi bang la ploteti masih non lang dam hala ke damtang hala Tripuri arlo ke do tum mena chitok lo di na sonda taxi non UPDS asongga tum pen dame chitok lo lapen BLT tum pen dalam la puson lamdon chitok lo MOS lasi la puson lamdon ka chitok along ili tum phanangi pitang ajak kong 6 schedule made tum phan constitution ateng penangi pitang ajak kong la bangso ajak kong la puson negotiation ahut
kopine sorkar atum union government tum kopine ili tum aphan ajak kong la sonang phalang nudun apson awar sai chuyan malo aprang 1960 a policy pen non jitu at present di 80 pen 1980 86 lompen cheng pen non an tabang so policy kaprek 67 an ke choklang 67 aning kan hala Shillong Accord hadi naga tum Shillong Accord ke do 1967 arakom Shillong Accord ne lining do pe me 67 da thekla Shillong Accord do hala an ke choklang laso det pen si hala 371 a ke do ilo la si naga tum ke jok ilo la si non ta ka perisi central government long ke dam lo ke naga tum ne tum 371 a ta nangwar pichor puma pima ko si ala bang bamu tum tari se rapon no mat ke nangwar pipi lang bu si pu lo na war with that kangjang yi pu pu pe dat la non mat ke la si non bang la la di la si la son lam don lo kopine itum kapilama kui ho ili tum la son lo la hadi agreement hala alam bang la ho munitum chini ingtung lo ne chini ingtung telo ne pu ke da lo seta ili tum ke ahok pu si ili tum chini apa se ningye bom nang kok ko hadi la 6 schedule ke la ke in constitution pulo la si hadi la kitab ta kirung tu ong da bantu eng lo la India constitution la ha lapen la ke 6 schedule lo la ke India constitution lapen labangso constitution hinita constitution lo constitution pulate det ki kim aron la hello det ki kim aron la posi la ke India det ki kim aron do la bang ke det aso ki kim aron lo karbi anglong det aso lo joma atum ta det aso lo jointia da det aso lo Mizoram da det aso lo Garo Hills da det aso lo Dimasa atum da det aso lo la he hui ki kim aron lo mane alam bangge bihek thihek purna chini ta det ki kim apot la la ye an ke la det ki kim apot te ma jo amasi hala akur kang tui pu hala hindu tungga akur kang tui kang de alam da do pa jo amasi alang litum ke la chehoman la son pisinang tumta nang dudun kok ma pulati la si alang litum la ka pivir dia phan bor ipik lo hada kicing pen mata hadi kicing ma pen si bor ipik lo la hello mati ho constituent assembly debate la ke book number 4 bang lo book number 4 la nangi plange Indian constitution selam le aku si kitok la pulo India constitution ka selam ho si kitok selam bom ho si tok bom lo hala dak ka lam ka che dan ka che than an si dak tok lap lo la si la dak de karbi tu malam da dak du dun kok ke jo dak ke pula ko hello la ke ka ningje bang pondit hirdoi nat kunjru pondit hirdoi nat kunjru lage ha hapu biharasor alang lipulo now the arrangements made in the 6th schedule are concerned with the protection of the interests of the most backward people in respect of certain matters. I have no objection whatsoever to this protection being given. On the contrary, I welcome it, and I hope that the new awakening on the part of the state in respect of the duty that it owes to the tribal people who have been neglected for centuries and centuries for you. Ningkan paru anta itu phan kelang rem kelang red ke hinopik lo but is it lasi I am all in favor of establishing local self government in areas that were formerly known as partially excluded areas, that is the Khasi and Jaintia Hills district, minus the Khasi states that were at the time quite distinct from the British administered portion of the Khasi and Jaintia Hill district, the Garo Hill districts,
and the Mikir Hill districts. Begitu, dak Mikir Hill salam tapudun. I know, sir. Begitu. What the report of Bordoloi Committee and the memorandum of the Assam government have to say on this point. These documents show that the people living in the areas that I have just referred to are backward. Okay. Lasi latum pan protection back nanji. Begitu dak ketok. Ilitum pan. La dulang dak porhebong da dul po anak ke thege jo. Antala ta volume kadokave volume sirkep ke. Lage book number 9 chot ana. Ili tu namune ka chini ni apolo sar. Noi, lang la. Non nang lila hai lam tham ni kisuman bang ka aning ke yang ji tatu. Hala kabuji ji ba ka chini ji phan ingtung de. Setelah anang ke tok tidak mati. Kalang la. Ku pusi ke teng mang wedat ma. Ingraji ta joy o. Ka chini ta joy o dak ke jo. Arleng ke thi tum si la kaning je. So pose tok ek la. Kala. Nasi non bang gelal hadi. Nasi laso teng belati tum pan king. Lasi hala alam bang yu dam de la hadi. Mane lasi hala bang akhe tum akur kang tui pu Hindu akur kang tui pu je krong tum bang. Hala tum bang la ilitum homandun chit ke aning dok detik la pu ya. Hala tum ta constitution det ki marondo itum ta det ki marondo. Aso si ta det ki maron. La ke alang litum chit chapun e. La si hadi negotiation talks ke dua linta labang so 6 schedule ajak kong ki free hadi jersu bukcet hadi la son karbar si klember ha 19 la ke kecheng binong ke dolo ha 90 ili tu 1969 pen lo 1969 aningkan la ili tu 53 pen 53 ta dolo laba 53 bang ladak si kapin kapahin nolo athima ili tum serwan cap ajapong chewar chor lo 1953 aningkan amasi Assam Land Revenue Regulation and to that lo lapuya halata number 1 lo la coursing terang hut lo athima coursing terang kachini ne ke thekthia bang pojo la si alang lipan election da pape hai lo la so la si semson sing ti tek se report alang lipan ne pape rembor ilu la puye la si hala so ting sin non anta ake thek atom ban ke la ke election pape rempo ake thek the atom ban ne pape hai po la kape hai ke la Assam government ben si ke claim la ke bidi kanglim pen si ke claim la ke ilitum gali bongali Assamese tum si ke chia tum si la ke claim la ke tum emekmen thek lor le anta la ke seta la tum si na nanging ve pit pat ti ki election hu la te ala tu la puye lama si 1969 aningkan ili bangkadu vietom phan autonomous state pider lo ilitum karbi atom hanta nang pidun det lo la bangso kitab long ke tok du ho ilitum apanda nang pidun det lo ladak ho ladak kitab ke tok du mati hala ladak hala arleng karbi atum ta raidang ing ti lapen anu kaprek atum hala dak England New Delhi la Ladakh bang ya, Ladakh bang. Ha New Delhi, Dr. Zakir Hussain bengacha tongdam. Hala Captain Williamson Sangma, SDD Nichols Roy, Professor G.G. Swell, Mr. Raidang Ingti. Ha Rashtrapati Bhavan in 1967. Lai hui do lasi hala suhut ilitum hanta autonomous state nang pidat lo. Aman ne litung nang ne pul hai la salam ne lithan ho lo. Ne lituman ne nanggi po tum bang lo. Ne li ga tuman ta nanggi po tum bang lo ha. APHLC member ke plan dun ha. Office bearer ke plan dun atum sai se lo la tum. Amat hala nang ne po tum bang ga aku hala suta election ke hai atum le lo. La po ya. Election ke hai ling le ke re gali. Abinong election ke hai tum si lu la po ya. La si ke hai ilu. Bang Assamese bongali tumta chiniat la tunge lu hakpot tu chiniat se kape hai ti la po ye la tunge amasi la personal interest te peti opor la tum han pe hai nang ji pu amasi la so pen more power si nang ji pu loke more power nang ipi po ma thala da paragraph 2 sub paragraph 7 along Aphra ke ning hanga lingta council tum law selam un non lahal sir ni 1961 ke nor more power
jakong long mucot nanggi puka hang hoda bangke lo ka selam ta governor cekroi dun dite lo selam long lik pada cetok turong ke and ta more power si mata nasi 1969 hello ke ceng lapen 1986 aningkan Mizoram Mizoram hedihala Mizoram Union Territory ka selam hot hala so hot talo lapen aku 1988 aningkan ta hala 1988 ke Tripura lo ke claim hot lata 6 schedule pa petan lo long le ja ko ma state government boli to ban cipide hala da bangke amasi non long le we ala Tripura tribal dengan long lita we non ke duk pik pak la lapen aku la son la tang to det pen kasi plan tu ke 1995 aningkan hala MOU che to hut ASDC atum pen MOU che to hut long lia bang ta bang atum nang kasi rai dun ji aja kong duk pu hala da land alienation pu award chipidun ko amar land alienation against land alienation pu pu pede land alienation an pu cho amar alo bang alam bang tak tok det lo ama alo bang hala tum pasilam tu det gen dela so lampi alo le silam tu det son de mesenji sita bang kecil tu ma budi apa jo hala kapacit to an ke kecil tu merap dun lo alo ka silam bang kecil tu merap dun tu det lo hala so lampi angin latang lo angin non 2011 aningkan MOU MOS ka che to hut la banga power ka doi ma chi pidun tu la phang yang la puye TV tu son free power hala lo ka selam election allo la pen ke voter list ka selam allo lai hui anta ne tu we claim close state government le claim not pu pudun tu ko la puye ai ngai pu tu ke more power la power chipidun de lo la si non bang si question dam tu lo nang non bang la lo tum ajat asai le deng konstami tum constitution dolo constitution apeng men tum dam napo asi Indian constitution lo pulo basic structure of the constitution pulo akinang so paso teng men si tum ke bang de Indian constitution lo pulo ada India is a socialist secular and democratic republic usida katong de socialist pulo te pen equality lo tum kiplang pu alama belo dake kiduk atum handa jasimet ke tum ke jong ponlo de socialist bulo tangte secular bulo de tum ajat adhormo da aron a religion da metum da chiputor long lelo tum claim long lo dam long lo la pen democratic bulo tangte la ke rat pen tum bang fukang wai la pen ki pithur dun tame rat atum ke pare mi tame rat la republic bulo de mopen pulo la ke rat atum long si jakong du la pen ki haitang mate hala MLA punon MP tum hai thudelo pulodang de hala tum long sia jakong hendolo la si non 6 sidul tum pipilo basic structure akenang sot nai ke la hanloi tum rong asar la pen mopen pulo election ke padu council election ke padu la pen ki thudo na jakong la pen voter list ka silam la pen long le lo la ke basic structure lo bosar di kalang lo la pen ala forest la pen itu ingnam kacerai kom kadokave dai tum jakong do lasi laso basic structure jong si ilitum aphan mate ilitum constitution ate 6 schedule ate benjong si tumanang pitang la baso basic structure jong si kopine ke phai no do ko plate ilitum opusong la sai tum la ilitum inglong so mate karbi la penda karbi anglong pencil ki do aratum kopi plang kopi ha basic structure jong si la peno de plotang te basic structure jong si kavelo polite 6 schedule kavelo kente lage ini CMEM budo chot ke ale vedet po lage aja ko vedet nonda aja ko vi ulo ke latum basic structure bange nonda che ponte ta son lo kar LP school teacher appointment da kali dia an habang ha Guwahati bang ningke hang atu mateng nangji lapen dormha to nangge ha Guwahati pen nang loji putulo ange bang plain district along ta Guwahati pen nang loji gali ha DC office pen treasury along pen GNN non da bang bang Guwahati pen nang lo thuji lage 6 schedule aja ko ngai kapa we binong lo kan itu MOS pen lam sudah ada ke election ki pa do
eta state government state election commission ma chipi delo di tuma basic structure ke lapen la dotulang village council ta itum karbi arona teng ben serwan kep sinangji pulo sita me hala daga bangke panchayat sinangji gram sabha sinai pu lata itum isia basic structure he kachipi kabelo athema serwan kep pulo te hadi six schedule laso six schedule ka selam I la daketok ante latum karbi atum chumang atum ta amethang ponchayat do apo hala le papedona amethang ponchayat amen ko pipi le ne chini dun de lo zata amethang ponchayat do hala le pedona pusi pula silada la bangso constitution long 243D along the top that law what by what ever name call bumadi amen pualing puno seta nang tu amethang amei dunangi pulasi hala serwan kep ke ephrang benda dobom lo nona kimia kam kali lake ha langhan sarkiri pu lengke thea munit ke japon si karbi atum lengke thea munit ningkan surya ephrang non neli le penchong li neli ningjera ma ya tungge neli si penchong butama tha tum dolomene la si amen nange lardun kang tung la puta do la athema la karbi ting hala kasi tonte ning hang o KSA ning ge photo ko ya la son thak le la si non la serwan ke punang pukok lo te hala bange amen ser pi amen ka prek nang irun to thik la puyin la son lo ma si abinom bange serwan ke atum si long le aronta long le ka che bak la pen patta ta kipi serwan ke atum si la pen si laso reference ke nang tibok het pe nang lipine paklang thima suppose khasi hills me janta hills along koson along le ke che bak jak khasi hills along ke halatum dorbar snong do dorbar snong atum si hadang long le ke che bak la pen si im si patta ke pi patta puta pupe aku ilitum ta patta punang ni patta pu ke banglam patta pu ke parsi alam lagi hindian da kali lagi assamese da kali bongali alam da kali lagi sanskrit alam da kali lagi parsi alam lagi parsi pu ke hala parsia hai di hala Shahjahan Aurangzeb buat tu medi hala tum si lai ho alam kaninje hala tum alam patta page non hindi tum da en patta nahi deta page di bane hok hi page di patta page binong ke hok pujo lasi hala serwan ke patum long lepi lote hok nangji hok titi ke di lage timung hem aram lo de hok da ti ke di lage hans hem aram lo de lage terang hem ahawar lo de hok that titi ke di Ingraji penge recognize that Hindi penge patta po nge patta pi det patta degar la pu ya kang ke la salam ye la si nonda puhur ditile patta nang pipe ke pupule nonda ko pitong chini wang bedet lo ne patta po ke hok pu lagi la si nonda servan kep do tulote hala ilitum ke chok chepen Assam Land Revenue Regulation and dun det pen a jok patta jipi thurong ke hala ke work fit si itum karbi aron ento si non ke hok abang si jipi nang po hok det nang i ephrang ating an ke karbi atum aron kadu ita karbi ajutang pethe nang hodei po hangyo ti tiamati di karbi culture pethe nang hodei po hangyo ti tiamati kilun ke kan ti ahut pen an ke hala support lun nak kan nak ne det po an ke claim ilong po mane ondu matumo bangke nonang laso mane servan ke balam injera lo nangli sika pinchoma si tinrong kisuma kala pet alam bangke oi apen nangli kaning dia alam ana bangala so alang li lam kroi nang ne puju kisuma kala la kathara sa ho la pu hello pu la se hala dui sike nangli phan Mr. Sixidul bana ke klang le nakang nek choi ti nakang nek choi setome Sixidul ke nangli ke pinchong bong alam dali la pe hala non servan kep tame nongwe nang li peklar lo la ka haling kan suri ko amene hala so hut pensi hala chewar phit lo non ke
hala kecewa tangsi ini tang nan pu pusin yang dipakai kining je cot mati Kalang aja tengge ake ti tengge la pan na ningge lang meeting lang na ningge la servan kepi ni karbi tu ma niyong ni tu terak rap mi ong pu karbi tengge kacu jor hen lo ke tek puta ningge tu langge mati ni tu mangno ni te la se ning tipik lo kacu jor kali ke jor pule ini si ke jor pule abino में फाइन के एन ले लगे फाइन के एन के गवर्नमेंट तुम दा एन के लगे डीसी तुम दा एन है नेली दा एन लो है नेली डीसी दो लगे aku non दा एन बम मिला है लगे फाइन के एन के लगे मुठे तुम के चौक चिया बंग के अफ्रांग के चौक लो नोन अफिया बंग अफ्रांग होट के लगे रिचो पुरु लोग से पैसा थाप लो नोन बंगे लगे रिचो ताजा को होदे लो पु aki mita endun hoi hoi abanda endun hoi hoi aki miaron da endun hoi hoi abana ron da endun hoi hoi la constitution sikidul ta la po masih hadi pangui ko masih la serwan kepen ke claim tu ke kabisara kam chu claim chot la tum dor maha ta long le aprang teng lidet midu da churong long le amal la tum ki sung po yo masih la tum hala fine ke eno poisa ta che thak tu de ti yo be richo puru long thap dam de ti la lo ke chok che dim non ni punangi richo puru long thap no punangi richo puru long ke thap ya phan hala ta treasury officer bi kop no accountant bi kop no bosi ili punangi la pen ki bija phan dor ma pi de no bosi punangi le Penda ke disar nili constitution long ke thek long ateng ke basic structure cannot be amended possible lasi kang botang itu man pipilo mala jase mer long le ga cherai nanji long le aron aslam nanji lapen rong asar lapen vote ke jog aja kong lapen ki thordun lapen council election ki bi lapen bepar beha lage business law trading lapen business law lapen hala ki jutsi bangke inna ma cherai ko di la hai ja kong pen itum pinangan hini ki thom bangke itum kang boson si mandel in bolo lasi la hai hormu bangke constitution long da puloi Indian constitution long da amend long le kusipu athe la hai basic structure jong si tum amend akenang so jong si tum phanang larpi de pulote ili tum kirengi phai sum krum busa la ke rengi sun sum krum po anya non ke amend puseta ili sarkar phan ki pura mata sarkar no BJP sarkar tar mane itum ke amend non akahe no itum phan nawar people aja kong na pe bom ta la non ahala Delhi sor chochelo Delhi sor aphan ka pang tang dun ke dak el to BJP leader to melo ke MP MLA CMEM tum antak ke wardu na tum lo ke la puyo lage itu appointment tapi nang ni karbi tum han ke ang ho pe ningje je se ta akam ke kan dun bom lo ke Nasi constitution long ke amend long lago democracy ke la hello ke al ni ke thera poni suyu pu sita le hello lage democracy lo ke lage democracy lo nang government dum se claim lo ke nang li se claim lo lapen la CMEM MP MLA chot kali minister chot kali hala vote ki pi tum dalo hala tum si pi lo ke to hala vote ki pi do na tum si ne tum jakong nang ni tum hana pi sung no pulo dor mahata nang pinang ni pulo long lita pon f no pulo bang na pi do tip no pulo la tum se ke ning yelo vote ki pe hai do de vote ki pi pe na jok ki jok dun pe na jok si ke cheton nun lage democratic pulo demos kretos pulo ni ligan kai ta ning ye ver demos puga muluk pulo kratos puga ajakong pulo kante non lai vote PO atum ke ong nei ajakong ke the nei pen si hala MP ta ke plang lo MLA minister CMEM ta ke plang lo kante hala tum demos kratos lo hala tum ke la lo sar la pen la dawang tu philo nang servan ke jong si tum seng der lo ba implement lo blodang de pinana tum ba ke ki pu hedi bai ni tum ke development akam me claim ni servan ke batum le grassroots level tum ke rong chole pusi pinani no bai ni tum ki pu he la si laso puthak jong si servan ke le jong si tum implement der blodang de hala khasi hills la pen jainta hills along hala bang so long le ga che ba ron la pen kopine hong pen ke wanga tum phan kopine khang unji mai tum influx the single ma ke illegal immigrants bolo lapen non tribal tum tamidak long live helang na chira donji labang so along itum pipediat unpuma kopilo la servan ke jong si tum implement pamilote implement pemelo te pipe de unpo adema servan ke long ke pilo hada ke fumen pulok to sige doji ke di hada ke
riso basa pun sih doji kadi komannya dum panggil riso basa pun beda je cetan link tadi komannya abamun panggil nah hello ko pun roma sar pun beda je sar the pun beda je bang kopiah se ki sar the tar the pun no ko pun sih aning sih ke thi je bang nang check tu lap je bang ke la pulote la thege la pulo la si Serwan kep lagi dulu teh laki Ili tu macam kong thang kewang pola kewang lahelu lagi lam ningje je pin ben si aja kong ma pola lahelu arlo ben ke claim po bang lo lahelu lasi lada itum aja kong kaceba kadokave tame itum karbi ateng pen lo masuk ateng pen si itum claim lo po malalo lasi serwan kep jong si itum implement made pichun theklo plote lage mission alam lo itum hong ben ke bang teman itum khang thek po di lapen customer lo tame itum labang ke automatically si itum lagi customer lo ben serwan kep ke solai di ke lasi no bang ke pachini kang tu la serwan kep ke arong tino je selam ni aphan selam pet masih selam pet nang po a form da dulu la non nang kar judun lo ngatung ta form long le lang ate ini tu WhatsApp pen putut lo ad han lo a form ta ha tu je print non lo non han lo lapen la nang ke la tu ana me lapen lam do thulang hala serwan captain ke development account claim clip ke di mo pen ni like kani he lage karbi a culture ka chini ne tum lo lasi hala claim sarpo tum pilo claim ki hala tum ke kan lok mang kai ke lasi sa wa hor ki jun lok ti tianat ma tu he claim sarpo ko pio pasi do ko lage development alam akam ke japon dia pansi claim sarpo claim dun ke do iken lasi ni benako pekla thu tha am se ka chini fan penam tum ke culture bulote kilun ke kan lapen karbia choy ka ching choy puhu charwak linglo te lage karbia culture lo busi pina tum ke ka chini lasi laso culture aputhak nanglia ko areng ke lo alapen lapen karbia culture ke la sociologia kita porhe non lapen anthropologia kita porhe non hadak ke tok do culture is the sum total of the life sum total even mupen itum la sakijun itum kowe ke chu itum ka ching ki hot tot sar bangkang sar titi itum hong parla sikang ni lapen ke aku lam ka ching ki ani a rokom he hodi itum kar bi tinga rokom du la and culture lo ke chu ke jun hu lum hor ke hor nei ko puma lata aniom du hor wong por ke anda bu hor wong e credit di mone tu lage puru gitu asan tu si puye mati lai hu ni ta culture no culture ke lage lun bare kan bare apan kali lage la penya mai ho sata me ki cho mai ho sata me soarlo tum ta bang chobak pen se an bak ji ka to ji cultured man pula English tu he is a cultured man puji is inura cultured man lo te halage lun thik pik puli budam kali halage mane do pe me thak pe me chingki pe me tek lawang ke po a fancy cultured man puji men aning ki hak kali de ji hala bang ke bang phan tham being check lap la puta kali de ji la son fancy cultured man on adur a character a nature la pen itu ke thaman ching lo aki min mai son fancy culture kaning ji nang ya lam ning je don tek po ke tok nang ya lam don tek po chief minister long dam flut nang ya bang dam tek po prime minister long dam flut ben lam ning je dam pe me tek po la son fancy cultured man pu culture po lai lo mo pen la serwan campaign development pu ke la ke avideji pu ta ne kali lo do po athema hala jir ke dam jir ke dam lai hai lo ke jir song lapen deng pi ke pan pu de ji non September na li po body non pai September lo te non rong adak pa to war ke pan do yi ke di lapen hala rong war along deep pu karpi alam pi tong pu pone ho la deep pu bui chom ti hala so alla king an nang ke pan ren ti ti me di lain development akam lo ka pen konan ni lang ke ting ni ta la tum si klem po la pen la bang so kleng sarpo kleng du na tu ading hang mele klem gali hala
serwan ke atum si son claim non dei pupu dun la tum si lang dun ji ti ke lage la si serwan ke halage development apart lo la jirsong pehdi jirsong mane jir ke dam ba jirsong ke lage development part lo non ilitum yong si development committee pu ji pulonte jirsong pusi punang po ane bisaralam timungarong jirsong pusi punang po angke tamane timungarong a development committee lo la committee pu puteng enang ni lake english alam pinake karbi alam ben timungarong a jirsong puno lailo development committee lo lailo sar na lipat klar pot churulo lapen ki padusia question lain lo pinan inut bahini tu nangkar ju ponto LDRB langpi dihangi rural bank aputhak koson lo usi pinan ara tum lam nangkar ju pon pedo asi khang dun un lang ma made un yelo ma lapen APHLC pen gupine kedam tang gupine son state kedeng pondulu ma pine sarkar phang chini ngli lason lar nang ni pu so puthak si non ke ilitung ke khang do je phan bor i lo APHLC ka do eta setala election hot ke ako hala BJP tum sila amen ke lar nang ji pu matedi ange rong asu rata tumanda BJP phan si dormo vote pidun olo ke tar mane rong asu anta ake ong tung ke lar nang ji pu dun thurong lo ke jo amasi litung ki un elo non ke kanali tum pine step ke deng lo di memorandum da pilo litum newspaper lang to pilo DC phan da pudam lo city da pidam lo DC phan apen organization tum phan anta chuning rilo nang tum ta pi hur dep non puta pulo la pulo claim lo tum ke setala bot ki pia hoda bang ke nang ni lo pu ki pudon tum ong na bot ki pidun hot si la pu yo a bot pen a jok si LDRB amen ke lar nang pu nang ni lo itum me thang amen ke nang ni pu pudun ko la pu ala so ala se pening we banga poda dolo posi indeng pening we bangke ner kep ra ho bangke pening we la pons ni tuming ton pon pola si nangkar ju ji dolang polotang te mon tapre ka phong hot bang inbox long kami nang pinot lapen nili tuman nomor abang moan inbox long kami nang pipo asiada lam the pinyangkar ju duni do achini gang tum polotang te da inbox long le nang ping no de SMS question nang lo dep kami comment long nang pinot no do mate nang le tum ning ke hang son da me nili tum ta ning ve jong si SMS pen question nang lo de pen nap nang thak bon thek bon lalo asi peneng ve talk son 60 ling deng ner kep ra pholong nang jitong dun aki hai sar rajan timung nang li phantam me kiro bipar pilo men sar j.i.kathar nang li phantam me ni li kaita choro rete ode nang li tuma khe phan mating long su phan lam klar ki pithek lapen answer se gyan ki pithek pot nang li long tame anam le hetni peduna lapen peneng ve choro lo lang kelang dun tum phan an tame lapen nilitum ki than chot pugali nangli tumalong da labangso a liability mate labangso ar pugenali tumlong ta dolo answer se nangli tum tame share non jirpi kadokave atokan no anta mega chini la thei phan asi pineng ve talk son 6 dul indeng kep ra phobang kan tum la pan se kan ton kadokave phan tame ajo me Kardom